peu e te peretiteni terā e paraparau ra. E tītauhia ʻia feruri maitaʻi, e parau mau ānei, ʻaore rā ʻaita, ā? Mai te peu e tē rātou pāpū, ani atu paʻi i tā rātou mau fētiʻi. Ara maitaʻi Homa i te mau parau haʻavare e piahia ra i niʻa i te tahua natirara, tītauhia ia ʻoutou e tītorotoro maitaʻi hou ā fāriʻi ai, inaha i teie mahana rahi te mau taʻata ʻo tei topa i roto i teie herepata, inaha, ʻoia hoʻi i roto i te parau nō te tōtōāraʻa e tupu ra i niʻa i te tahua natirara. I te pō e tupu ai te ʻōpereraʻa rē nō te tataʻuraʻa IFRECOR Toa Reef 2024, iritihia i te mau tāʻatiraʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa tataʻuraʻa, niuhia i niʻa i te tumu parau, Te aʻau tōʻu hiroʻa, fāriʻi mai tātou ia Naya Bennett ʻo tē tāpapa atu i te hōtēra nō Faʻaʻā, nō teie ʻōpereraʻa rē. E te fare manahau nō Punaʻauia ia ʻua iritihia te heiva 2001 nō te pitiraʻa o te matahiti, ʻua rau te mau tāpura ʻohipa i faʻanahohia mai, nō te haʻafaufaʻa i tō tātou hiroʻa, mai te rohi pehe ānei, te tūtūraʻa tapa e tē vai atu ra, ʻo tā te mau tamariʻi haere roa atu e mātaʻitaʻi. Haere mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou i te pō mahana 33 nō te ʻāvaʻe nō Novema i roto i teie veʻa parau ʻāpī, nā tātou nō te iritiraʻa i tā tātou veʻa. Mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau i teie mahana, ʻua ʻūʻana roa te mau ʻohipa ʻiʻino e te mau ʻohipa tano ʻore e faʻatianihia ra i niʻa i te tahua natirara, e ui hoʻi te manaʻo e mau parau mau ānei teie ʻo tei piahia, nō reira Homa, ara maitaʻi teie mau faʻatianiraʻa, tītauhia ia ʻoutou e rave i te mau tītorotororaʻa hou ʻoutou ʻa fāriʻi atu ai, ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia topa i roto i teie herepata, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Hemanumanu Tahi. Eʻita e ʻore e rave rahi ʻo ʻoutou e ʻua paraihia te mata i te hinuhinu o te moni i topa ai ʻoutou i roto i te hōʻē herepata. Te ʻohipa ia i tupu ra i niʻa i te natireva. I te taeraʻa mai hoʻi hōʻē poroʻi e ʻua tano ʻoutou i te hōʻē tino moni faʻahiahia, ʻoiʻoi atu ra ia i te tāpaparaʻa i teie faufaʻa. ʻA tae hoʻi ē, e tōtōāraʻa ia tō muri mai. I te reo o te raʻatira o te ʻāua mūtaʻi a te hau nō Papeʻete e tiʻaʻau nei i te mau ʻohipa piʻo i niʻa i te natirara, ʻia faʻaruru anaʻe hōʻē taʻata i teie huru fifi, ʻaita roa atu teie e tae i mua ia rātou. Tītauhia ʻia feruri maitaʻi, parau mau ānei, ʻaore rā ʻaita, ā? Mai te peu e tē rātou pāpū, ani atu paʻi i tā rātou mau fētiʻi, ā? I reira ʻōna e nehenehe e pāpū ai, e ʻōna ānei, ʻaore rā ʻaita. ʻĀreʻa i terā hoʻi, ʻaita te mau tiʻa mana o te fenua nei i huna noa aʻe i tō rātou manaʻo peʻapeʻa i mua i teie mau tōtōāraʻa e faʻaruruhia ra i te huiraʻatira. Te rahiraʻa o te taime, e tāpapa tino roa teie mau taʻata i teie mau tiʻa, nō te arataʻiraʻa e nō te tautururaʻa ia rātou i mua i teie mau herepata. Pinepine au i te haʻapāpū i mua i tō tātou nūnaʻa, ei mau faʻanahoraʻa haʻavare, ʻaita vau i ʻite, nā vai e rave nei tōʻu nei hōhoʻa, nō te rave i te mau ʻohipa haʻapaʻoraʻa ʻore. Mai te peu e anihia ia ʻoutou teie mau aniraʻa, hōroʻa mai te tahi tuhaʻa moni, nō te haʻamatara mai te tahi tuhaʻa moni rarahi atu, e haʻamoemoeāraʻa teie, e rorehia ʻoutou, e aha roa atu e ʻāfaʻi teie tuhaʻa moni, mea pāpū, ʻaita teie haʻamoemoeāraʻa e tupu. Te piʻiraʻa a te ʻāua mūtaʻi a te hau, ʻia topa noa atu hōʻē taʻata i roto i te hōʻē herepata, nā mua roa, ʻia tītiʻa maitaʻi ʻoia i te feiā ʻo tāna e ʻāparau ra i niʻa i te rāveʻa o te natirara, e mai te mea ʻua tōtōā roa hia ʻōna, ʻa haʻapeʻepeʻe ia i te fārerei i te mau mūtaʻi, e nā te ture e haʻapaʻo roa atu i teie ʻohipa. I te poʻipoʻi i roto i te rururaʻa a te faʻatereraʻa hau fenua ʻua nōminohia ʻo Hani Teriʻi Paia ei faʻatere ʻāpī nō te fare maʻi nō Taʻaone, nāna e mono atu ananahi iho ā ia Claude Panero, tei faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa i te 24 nō ʻĀtopa ra. Hani Teriʻi Paia e faʻatere teie nō te pū Arras, tamahine atoʻa nā te faʻatere hau tahito Mita Teriʻi Paia, i te reo o te faʻatere hau nō Tea Cédric Mercadal, tamahine ʻaravihi teie i niʻa i te ʻohipa, tā tātou e faʻaroʻo mai tōna mau manaʻo hurihia mai e Hemanumanu Tahi. Elle connaît bien le CHPF, elle connaît bien les audits, elle connaît bien la stratégie. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna i te tereraʻa o te fare maʻi, te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua, nā reira atoʻa i te tāpura faufaʻa. ʻAravihi maitaʻi i niʻa i tāna ʻohipa. Teie te tino pāpū nō te arataʻi i tā tātou nei fare maʻi nō Taʻaone. ʻUa tuatāpapa mātou i te mau rēni rarahi e tiʻa ʻia rave nō nā matahiti e haerehia atu nei. I teie pae poʻipoʻi nei, ʻua fārerei mātou i te mau tiʻa nō Taʻaone, e i tō rātou reo ʻua ineine nō te rave ʻāmui i te ʻohipa. Ils sont positifs pour travailler ensemble. Hani Teriipaia ʻoia te manihini ʻārauaʻe i roto i tā tātou veʻa reo farāni. Hou tātou fāriʻi mai i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Naya Bennett, te tahi parau nā tātou faʻahotu i te parau nō te faufaʻa moana, te tūtavaraʻa teie a te pū Cluster Maritime nō te fenua nei, e mai te mau ʻōpuaraʻa atoʻa tītauhia i faufaʻa moni, tē fifi noa ra hoʻi i te fenua nei, ʻaita e navaʻi te faufaʻa, i te reo o Catherine Rocheteau, faʻatere nō te DPAM, tē vai ra te ʻāfata faʻataʻa-ʻē-hia nō teie mau ʻōpuaraʻa, terā rā, nō te faʻananea atu ā i te faufaʻa moni, tē vai ra te ʻāfata tauturu a ʻEuropa, tē fifi noa ra hoʻi, ʻaita ʻo Pōrīnetia i roto i te mau fenua e fānaʻo i teie tauturu nō roto mai i te ʻāfata a ʻEuropa, te uiraʻa, nāhea tātou e fānaʻo ai i teie tauturu a ʻEuropa? Faʻaroʻo mai tātou i te pāhonoraʻa mai roto mai iā Stéphane Renard, uiuihia tōna mau manaʻo e Atena Milcam, hurihia mai e Aromatera Itehau. Les déplacements. Teie tere i te rururaʻa nō te tereraʻa faufaʻa i te pae o te moana, e tupu i te ʻoire nō Bordeaux i te hepetoma i muri nei, ʻua riro ia ei rāveʻa nō te ani tāmauraʻa i teie mau tauturu nō ʻEuropa, i pihaʻi i te mau faʻatere taiete nō Farāni ānei, ʻaore rā, te mau faʻatere nō ʻEuropa mai, tē ʻāmui atoʻa atu. Fārerei atoʻa te mau pū Cluster Maritime nō te ara moana, ʻeiaha e faʻaea i te ani tāmau i te tauturu, nō te fānaʻo atoʻa teie mau tauturu nō te mau ʻōpuaraʻa faʻahoturaʻa. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te moana e te Arutai Mareva, faʻaoti mai rā tātou i teie nei te parau nō teie tataʻuraʻa piʻihia IFRECOR, Toa Reef 2024, tataʻuraʻa teie ʻo tei iritihia i te mau tāʻatiraʻa, i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te fenua nei, e te tumu parau tei tāpeʻahia mai nō teie tataʻuraʻa, ʻoia hoʻi, te aʻau tōʻu hiroʻa. I teie pō, tātou e pāpū ai ʻo vai mā te mau tāʻatiraʻa, e te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei haru mai i te rē mātāmua. Haere tātou e fārerei iā Naya Bennett, e tīaʻi mai ra ia tātou i te hōtēra nō Faʻaʻā. Naya, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō, e aha te ʻohipa i tupu ra i teie taime, Naya? ʻIa ora na Julian, ʻia ora na atoʻa te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua, mai te peu tē ʻite ra ʻoutou i muri mai iāʻu, nā hōʻē rahi, tei tāpapa i te faʻanahoraʻa, e hia manaʻoraʻa, ʻua ʻōmuahia te faʻanahoraʻa i te ʻāvaʻe tiurai ra, te parau o te rē Toa Reef. Tataʻuraʻa teie nō te turu, e te faʻahanahanaraʻa ia i te mau ʻōpuaraʻa maitaʻi roa aʻe, i niʻa i te parau o te pārururaʻa i te mau toʻa, e te mau tairoto nō Pōrīnetia, faʻanahoraʻa teie e rautihia e te hau nui, te hau fenua, teie atoʻa pū IFRECOR nō Pōrīnetia, e taua pū Cluster Maritime. ʻUa riro te reira ei faʻaineineraʻa pāpū atoʻa, nō te toruraʻa o te rururaʻa i niʻa i te moana a te mau hau ʻāmui tei tupu i teie ʻāvaʻe tiunu, i teie matahiti a muri nei, i te ʻoire nō Nice, i te fenua a Farāni. I teie pō, 13 atoʻa ra rē tei ʻōperehia, i te pae ānei o te mau rāveʻa ʻāpī, te rē taʻa ʻē ānei a te tōmite hiʻopoʻa, tae noa atu te rē nō te mau taʻamotu rē tei haruhia mai i teie mahana, e te tāʻatiraʻa Mokaran Protection Society, i niʻa i te parau o te pārururaʻa i teie ia mau tāmata roa. E nō te tuatāpapa i te reira tumu parau, fāriʻi mai tātou iā Alexander Mata Arere, mero nō teie ʻoia tāʻatiraʻa Mokaran Protection Society. Alexander, ʻia ora na, ʻua ō ʻoutou i roto i te tataʻuraʻa, e aha te tumu, e aha te parau faufaʻa tā ʻoutou i tuʻu? ʻAita, haʻamāuruuru nā mua roa iā ʻoutou, iā tātou kōrua nō teie pō, ʻua ō mātou i roto i te tataʻuraʻa, nō te mau ʻohipa hoʻi e tupu ra i niʻa i tō mātou fenua i Rairoa, tae noa atu i te mau tuatāpaparaʻa i niʻa iho i teie mau haʻamaraʻa tā tātou. Nāhea te parau i teie moʻo, nāhea te parau o teie pārururaʻa i teie moʻo e tupu iā ʻoutou, mea tere fārerei, e aha te mau ʻōpuaraʻa tā ʻoutou e rave nei? Nā mua roa, nehenehe e parau ē, ʻua rave hoʻi te hau fenua i te pārururaʻa, e taiʻo-faʻahou-hia te moʻo i roto i tō tātou moana. Parau faʻahiahia roa teie nei. Te mātou tāʻatiraʻa, teie te ono ra matahiti, te tuatāpaparaʻa i te huru tōna oraraʻa, e te faʻanahoraʻa, te huru i Rairoa. Tē hinaʻaro ra mātou, te mea, tē pou roa terā mau vahine, tē pou mai Rairoa, hinaʻaro mātou e hiʻo, tei hea rātou te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe mātou e ʻoire tātou ʻia pāruru teie mau faʻaearaʻa o teie mau moʻo. ʻIa roaʻa mai teie mau haʻamāramaramaraʻa, e aha tō muri mai? E faʻaʻite atu i mua i te aro o te hau fenua nei, te mau tamariʻi. tamariʻi haʻapiʻiraʻa nei. Teie mau haʻamāramarama tae noa atu nei pāruru, mai te peu hoʻi ʻia fārerei nā mua roa tō tātou huiraʻatira, mea rātou nā mua roa teie nei te fenua, tā pō rā ʻoire tae noa atu te mau mea tahua atoʻa, nō te mea teie ʻohipa, e tuhaʻa ʻāmui teie nā atoʻatoʻa rā nō te fenua, e tae noa atu te hau fenua, i faufaʻa roa e ʻāmui nō te pāruru i teie mau ʻohipa, e tae noa atu nō te ʻāfaʻiraʻa teie mau tuatāpaparaʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, nō rātou atoʻa teie parau. Faʻaʻite na ʻoe i te parau o te huiraʻatira, e fārerei aʻena ʻoutou ia rātou, e ʻere ʻa tahi nei, e hia taime i roto i te matahiti ānei ʻoutou fārerei ai ia rātou? Teie te ono ra matahiti, fārerei noa mātou pauroa te matahiti, ā. Mai nā mātou i haʻamata mai, ʻua fārerei pāpū mātou, haʻamata atu e te mau tuatāpaparaʻa, ʻua tere mātou nā roto i te fare tātaʻitahi o te reira taʻata, nō te fārerei, e aha te ʻohipa e nehenehe roa, ʻia rave ʻāmui mātou i te ʻohipa. Nehenehe parau, mai te reira tuatāpaparaʻa i roto i tō mātou huiraʻatira, mai nā reira mātou i haʻamata mai e mau tuatāpapa, tae roa mai teie mahana, mea rātou tō roto, mātou taʻatoʻa tō roto i te ʻoire, fāravaʻa, pauroa te fenua taʻatoʻa, tei roto teie faʻanahoraʻa, nā te fenua teie faʻanahoraʻa. Inaha, ʻua roaʻa mai ia ʻoutou i teie rē o te mau taʻamotu, e aha tō muri mai, e aha te faʻatianianiraʻa i teie parau, te pārururaʻa o teie mau tāmata roa? ʻOia, ʻaita, māuruuru roa teie rē nō te mau motu, te mea, teie mahana ʻo tē haʻamanaʻo-atoʻa-hia mai ra te mau ʻohipa e rohia ra e te mau motu, ā. Nehenehe parau mai, te pārururaʻa hoʻi, e nehenehe atoʻa hoʻi ʻia haere atoʻa atu, mai te parau e te rururaʻa i Farāni i tupu i te matahiti i mua, ʻia nehenehe atoʻa e parau e tae atu i ʻō nō te parau nō te pārururaʻa i te moʻomoʻo atoʻa, e tae noa atu i te haʻamara, terā atoʻa te tahi faʻarahi, ā. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi Alexander, nō teie mau haʻapāpūraʻa, e haʻamanaʻoraʻa atoʻa nō tātou, 11 tāʻatiraʻa tae noa atu e hitu taʻata e 14 fare haʻapiʻiraʻa, tei ō i roto i teie tataʻuraʻa, mau fare haʻapiʻiraʻa mai te tamahou tae atu i te tuarua. Te tumu parau tā rātou i tāpeʻa mai, mai tā ʻoe i faʻahiti na Juliano, ʻoia hoʻi te aʻau tōʻu ia hiroʻa. Tumu parau ʻo tā Rarahu Mahaʻa atoʻa e ʻo Sophie Gebel i tuatāpapa mai, ʻa hiʻo mai. Les coraux, quand ils se cassent en tout petits morceaux, ça devient du sable blanc. Et donc toutes les plages. ʻĀrei, haʻapiʻi, te faufaʻa o te mau ʻī atoʻa e vai ra i roto i te tairoto e te moana, te faiau tā te pū e pāruru nei i te mau aʻau IFRECOR, tae atu i te mau tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, Te Tama o te Tairoto i haʻamau atu, tāpirihia mai te pū faʻatere o te mau haʻapiʻiraʻa te G2E, nō te mau piha haʻapiʻiraʻa ʻo tei matara mai, nō roto mai i teie tataʻuraʻa. E, ʻua tāpeʻa mai te mau piha haʻapiʻiraʻa ʻo tei rē mai i te mau mōihaʻa, ʻoia hoʻi tē vai ra te tāviri hōhoʻa, tē vai atoʻa ra te ʻaʻamu tāhōhoʻahia, e tē vai atoʻa te mau pehepehe tā rātou i pāpaʻi, tē vai atoʻa te haʻuti taʻata ora. Te aʻau, te pārau, te viʻiviʻi ānei rā i roto i te tairoto, ʻua ʻanaʻanatae maitaʻi teie mau tamariʻi, inaha ʻua fānaʻo atoʻa rātou i te mau haʻamāramaramaraʻa a Alexander, i niʻa i te faufaʻa o te moʻo i roto i te moana. Apprendre des coraux et c'est pour protéger les coraux. Quand ils se reproduisent, ça forme une barrière de corail parce que c'est un abri aussi des poissons. Si vous avez un message, ça serait lequel ? Bah, d'arrêter de polluer la nature pour protéger les espèces. E, mea faufaʻa roa, mea faufaʻa roa, nō faʻaʻiteraʻa hoʻi teie, te mātāmua roa nō te fenua hoʻi, e te piti nō te pārururaʻa hoʻi i tō tātou ʻaru tei mareva, ʻia ʻite atoʻa paʻi tō tātou mau uʻi ʻāpī, e aha paʻi te tuhaʻa rahi te oraraʻa te moʻo i roto i te moana, nehenehe parau i te moana ʻaita, mea faʻahiahia roa te mau haʻapiʻiraʻa nō rātou. Te tuhaʻa mātāmua noa te reira nō te mau piahi, inaha e tiʻa ʻia faʻahōhonu faʻahou ā tā rātou ʻohipa nō te ʻāfaʻi atu i mua i te rururaʻa a te hau ʻāmui i te ʻoire ra nō Nice i te ʻāvaʻe nō tiunu. I te pae nō te oraraʻa tōtiare, 30 tiʻahapa rave ʻohipa i te fare maʻi nō Paʻofaʻi ʻo tē faʻaea i tā rātou ʻohipa i te reira mai nanahi mai, toru taime te tupuraʻa te mau fārereiraʻa i rotopū i te faʻatereraʻa, e te mau ʻaupupū, ʻaita rā te mau manaʻo i tū, ʻaita atu e aniraʻa mai roto mai i teie mau rave ʻohipa, ʻoia hoʻi, ʻia faʻatueahia te moni a te taʻatoʻaraʻa. Hoa here mā, te parau nō te mau tamariʻi hāmani-ʻino-hia i te reira i roto roa i tō rātou mau ʻutuāfare, teie te tumu parau i tāpeʻahia mai e te Ariʻi nui Pauiri Filipo nō tāna mātuturaʻa manaʻo i tupu i teie hoʻi pō nei, muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni, Tūʻati, te iʻoa ia nō teie mātuturaʻa manaʻo. Te Ariʻi nui, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi nei, e aha te tumu ʻoe i māʻiti ai i teie tumu parau? ʻIa ora na Juliano, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i teie nei taime. Teie nei nūmera Juliano, nō te matahiti 2022 ra, 429, rahiraʻa taʻata tei rave ʻinohia mai te māferaraʻa, ʻaore rā tei piri atu i te māferaraʻa, e te ʻāfaraʻa o teie nei nūmera, e mau tamariʻi ïa tei roʻohia i teie nei fifi. Hau atu i te peʻapeʻa, ʻua roʻohia teie mau tamariʻi i teie fifi i roto iho i tō rātou ʻutuāfare. I roto noa i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻua rau te mau fifi, te mau rave ʻinoraʻa e faʻaruruhia nei rātou, e tūpaʻihia rātou, e taparahihia, tauraparauhia nei, e ʻaore rā, faʻaʻinohia. Te tumu ïa atoʻa ïa vau i manaʻo ē, mea tano atoʻa paha tātou e hiʻo atoʻa mai, fāriu atoʻa mai i niʻa i teie nei tumu parau huru fifi mau i te fenua nei. Tiare Nui, nō teie paʻi tumu parau tā ʻoe i māʻiti, ʻo vai mā ïa te mau manihini o tā ʻoe i manaʻo e tītau roa mai nō te tāuʻaparauraʻa? ʻOia mau, te mau manihini hoʻi ïa tē rohi ʻāmui nei te mau ʻutuāfare tei topa i roto i te fifi, teie e arataʻi nei te mau tamariʻi tei faʻaruru i teie mau huru rave ʻinoraʻa, mai iā Laurent Tarihaʻa, e rauti oraraʻa faʻamataʻeinaʻa teie faʻataʻahia nō te mau tamariʻi, Daniel Van Atoʻa, raʻatira mūtoʻi farāni, e tiʻa mai ïa ʻōna nō te faʻahiti i te parau o teie nei pū pārururaʻa i te mau ʻutuāfare nō Pōrīnetia farāni nei, piʻi-noa-hia Maison de Confiance et Protection des Familles de Polynésie. Nā Uitepa atoʻa te tahi tiʻa o tē tiʻa mai i rotopū ia tātou i teie mahana, e mero ʻōna nō te tāʻatiraʻa Terra Maora, APAJ, ʻia piʻi atoʻahia, Sylvia Tuheiava Richaud, ʻorometua haʻapiʻiraʻa tuatoru, e haere mai ʻōna e hōroʻa i tōna mau manaʻo, i tāna mau hiʻoraʻa, i au i te ʻaivānaʻa ʻimi ʻihi taʻata, e nehenehe atoʻa paha tātou e māere ʻāruʻe, ʻia matara mai tāna mau tātararaʻa. E noa te hōʻē tumu parau faufaʻa roa mai teie te huru, ʻua manaʻo atoʻa vau e tītau i te hōʻē tiʻa nō te hau fenua. ʻOia hoʻi te mono peretiteni, ʻōna iho, ʻo Chantal Galenon tē ʻāmui mai i rotopū ia rātou, ʻo ʻōna te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i te parau nō te mau autaeaʻeraʻa, tiʻaʻau atoʻa te parau nō te oraraʻa ʻutuāfare, e nō te oraraʻa o te mau vahine. Teie ia tā tātou nei mātuturaʻa e tupu ʻāruʻe mai te hora hitu a piti ohuru minuti maʻiri. Māuruuru maitaʻi e Tiarenui Pauiri Philippon nō teie mau haʻapāpūraʻa, nō reira e faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ra ia tātou, ʻia moʻehia, muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni e tupu ai teie mātuturaʻa manaʻo i niʻa i tā tātou ʻāfata teata. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, haere tātou i teie nei i te fare Manaha i Punaʻauia, i reira te faʻatupuraʻahia nō te pitiraʻa te matahiti, te Heiva Taupiti Arioi, rave rahi ʻohipa tei faʻanahohia mai, te parau ānei nō te rohi pehe, te tūtūraʻa i te tapa e te vai atu ra, teie mau faʻanahoraʻa ʻo tei tāpapa roahia atu e te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō ʻĀrue tō Faʻaʻā, i rotopū ia rātou tō mātou Arioi, ʻo Herehau Teariki. Nā te taʻi o te tūtūraʻa tapa i ʻiriti teie haʻapiʻiraʻa. Haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē i faʻanahohia i roto i te ʻāua o te fare ia Manaha. Nō teie matahiti ʻua haʻafaufaʻahia te parau o te tapa. Tē vai ra i roto ia rātou te hinaʻaro e haʻapiʻi nāhea e tūtū i te tapa, nō te mea ʻua parau mai tō rātou metua i terā peu. ʻUa haʻamata e morohi i terā peu, ha? Te peu te tapa. E nō reira teie nei, tē vai ra te tahi mau taʻata mai ia Hinata Colombani, e haʻafaufaʻa faʻahou i terā peu o te tūtūraʻa tapa, ha? E mea faufaʻa roa. E matatū tonu tō te mau piahi, terā rā, e ʻere i te mea ʻōhie. E mea ʻanaʻanatae roa nōʻu teie haʻapiʻiraʻa, terā rā, e mea paʻari atoʻa ʻia tūtū i te tapa, i te taime e tūtū ai te paʻa o te rāʻau, e rahi atoʻa te tapa mai tā ʻoutou e ʻite mai ra, i muri mai e vaiiho atu vau i te tapa ʻia marō, e nehenehe atu ā e faʻaʻohipa iāna. Ben, on peut faire des trucs avec. Te fau teie Taupiti Arioi, ʻo te faʻaora faʻahouraʻa i te mau peu a te mau tupuna e moʻe ra i teie tau. ʻIa hōroʻa atoʻa i te ʻite nā roto i te feiā ʻāpī mai te hōʻē ō. Te tumu parau o teie Taupiti Arioi, te tapa ïa. I roto ïa i te rohi pehe, ʻaore rā nō te rohi pehe, tē vai ra te rohi pehe, i niʻa i te iʻoa Hinatūtūhaʻa, nō te faʻaora faʻahou teie iʻoa o teie atua, tē vai atoʻa ra te tūtūraʻa tapa, te mau ʻū atoʻa, nāhea e hāmani te ʻū, te reʻa, ʻaore rā te ʻuoʻuo, te ʻura, e tē vai atoʻa ra te raraʻa. E ʻeiaha te hāmaniraʻa tapa ʻia moʻe, Tē tiʻaturi nei te pū tāʻere Arioi e iritihia te hōʻē ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa i niuhia i niʻa i te parau o te tapa. I te reo Hinatea Colombani, ʻua haʻamata te mau tauʻaparauraʻa. Terā hoʻi mahana te parau faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō. Mahana toru faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, fāriʻi mai ʻoia i te pō, i te faʻatere ʻāpī nō tā tātou fare maʻi nō Tāone, ʻoia hoʻi ia Hani Teriipaia, i hātoʻa i moʻehia i muri mai i te veʻa reo farāni, tā tātou mātuturaʻa manaʻo rautihia mai te reira e Tiare Nui Pahuʻiri. Mai te peu, hōmā te tāmāʻa ra ʻoutou i te rahi mai te tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te ʻāruʻi, te aroha ia rahi pārahi. Te tahua natirara a Tino TV.